أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لبتي أخونا أختم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي رمضان ما هو كم دوه جبس أسرنا ما دفعه كوريا جندا ألوان من كوريا جندا سلسلة قترة من شوف إسلام كفاز كفرات كوريا جندا درس سلسلة قترة ميادو ألوان تبيفور نامي بدل كلي الله جه ورحمته كوجا كم بس موضوعك اتشدنا والبيت. أد ألونك موضوعك واهك دنيومك كورين أندو تبيفورنا حسا كلهم بينو مني واهكاي. أد أبو نصر الصياد كيا ميهك إنا إنكي إنك درفنا أدي أبي ميها كوجا ورا فقير حالوجا ديرولمون دي ميه إم إدتي حالوجا إنا ديرولمون إدوها كو إنا مغومتشن منو كنني مغومتشن نكومجن دمون بدل ميوني أحمد بن مسكين أتابعي بيكله بدل بيجن مدنواني تمنى ورا دتي حالوجا أولي ميهك تمنى كومس غوتي تمنى كومس مجد دكادش دين أحمد بن مسكين دنواني تمنى كو الناش تبا دين أحمد بن مسكين كو إنا مدني دين غوسا خايت كول الدني مقالاجن دا مدني دلدي فغندورم مدني غوسا دا دي فمبرن تبا الله اسمه فل بركات مدا إلا شيء إدا إلني اللي إدلوجا جهيف ميونني بودو ماهي مس لبني محمد بن مسكين مبرني تبا විදාලවනි තිබා මේ මස් ෆෑන් ගොස් බාසාර ගොස් මේ මස් වික්කාෆ මේ මස් වික්කන් ලිබේ එච්චක තිබාගේ අහුලොන්න කාච්චිති ගන්නාශ කොමෙකස් ඒන ඒ මස් ෆෑන් බාසාර ගොස් මස් වික්කාලාෆ ඒ මහ ලිබුණු ලාරේ කොණු දෙ රොට්ටෙ මිගන්නන් ෆොනි රොට්ටකා ලොණු රොට්ටකා දෙරොෂේන මිගන්නනි ගණගෙන් ඒ දෙරොෂි හිෆෑගෙන් ඒන ගියද්දාම් වෙගෙන් මිදනි දිය මගුමතිගේ ඒන මිෆෙන්නනි ಅಂಘೆಣಕು ಗಿಸ್ಲಾಫ ರೋತಂ ಏನಗೆ ಕ್ಯಾರಿಗ ಏನಗೆ ಕುಡ ದರಿಫುಳು ಹುರಿ ಅದೆ ಎಮಂಜರು ಫೆನಿಫಾ ಮಿ ಅಬುನ್ ನಸರು ಸಯ್ಯಾದ್ ಹಿತಂ ಯಾರನಿ ಏನವೆಸ್ ಏನಗೆ ದರಿನ್ನ ಕಾಯ್ತು ಕೊಳೆ ನುಲಿಬಿ ಎಫದ ಹಾಲತೆಗ್ಗೆ ಹುರಿ ಅಣೆಕ್ಕೊಳಂ ಏನ ಬಲಹಟ್ಟ ಮಿಹುರಿ ಅಬುನ್ ನಸರು ಸಯ್ಯಾದತುಗೊ ಎದ್ದೆ ರೊಟ್ಟ ಎಂ ಅಬುನ್ ನಸರು ಹಿತಂ ಮೇರೆ ಹಮ ತಿಮಣ್ಣ ಫದ್ಯಾಂಗ್ ಮಿ ಫದ ಕಾಯ್ತು ಕೊಳ ಬೇಣು ವೆಫ ಹುರಿ ಮೀಹೆಕೆ ಏನೈಕೆ එහෙම එහෙන් හිතන් අරා ඉඛලාස්තරිකමයකුග අල්ලාහට්ටකා එක්කල දෙරොෂෙ මිදිනි දෙරොෂෙ මිදිනි දින් හිඳුග එකුජ්ජා උෆලුන් නශම් ෆෂා අංහෙන් මිහාස් උෆලුන් දෙරොෂෙ හිෆාගෙන් මිදියයි අබුන් නසරු මි අන්නනි අන්නමු අනෙක්කා සිතම් මෙරණි තිමන්න ගියද්දාර හුස්සතා එදාම් මෙජෙහෙනි ගේගතිබි තිමන්නගේ අඹි මීහා දරිෆුළු කාණෙච්චනුලේ මිදෙවෙනි එහෙන් හිතා ගියෙත් දනිකෝ ගෝවාලා බේකලකු ගෝවාලා ආඩ මීවෙනි ඒ අබුන් නස්රේ මීගේ විස්සකන් අහර කුරින් තිබාගේ බප්ප තිමන්නය ලෝණ දිනේ දරඤ්ඤ දිනේ ඒ දරණි තිමන්න අදා නොකුරවියේ මියොත්ති එහෙම බප්පගේ ඒ දරණි මියොත්ති බප්පගේ හග්ග කී තිබාගේ එච්චකේ මියදු එහෙම දිනි ඒන මිදෙනි 30000 දිරහම් 30000 දිරහම් මිදෙන එමෙ 30000 දිරහම් හිෆාගෙන් උෆලුන් අබුන් නසර් ගේ මිදෙනි ගොස් ගේ බේනුම් වා එච්චති ගනේ නගලෝ ගේ හෝදා උෆාවැරි දිරිවුළුමෙන් උලමුම් මියොද්දනි සොදගයක්කෝ මිහුරිහා කන්තත්තකේ කෝ ඒන හයන් හේද කුරමුම් මිදෙනි ගොස් එරේ නිදාෆොව්වා හුවෆෙනෙන් ඒන මෙෆෙන්න හුවෆෙනුගේ ඒන මෙෆෙන්නනි ඒන කුරි අමල්ත මීසාන් කුරවිගෙන් දියත ඒනගේ හේව අමල්තකා නුබෑ අමල්ත මීසාන් කුරවිගෙන් දියත මීසාන් කුරවිගෙන් දිය හිඳු ඒන ෆෙනිගෙන් මිදියයි ඒනගේ නුබෑ අමල්ත බරුවෙගෙන් දියත හේව අමලුගේ ඵලි හේව අමලුගේ ෆර ලුයිවෙගෙන් දියත එහිඳු ඒන සුවාලමි කරණි කොබා හේම් වීම තිමන්නමි කුරි සොදගෑත්තකා මිහුරිහා කන්තත්තකේ
ade e huriha sodagattaken ena kuriruwes e huriha sodagattahakun enaka manfaen nukuri teduveri kamen netima ikhlasteri kamen netima ehindu goalawwa bekalaku mi goalawwani ituru ehen evves echen e bahuri heyye ehen evves ecche dannawani de rotte oti ena ikhlasteri kamaku din e he amaluga terega himenigen dia kamakam yotti ekkala de roshi em ekkolan anekkaves mi leveni lewunima nuba amaltaka heyo amala evvaru wegen midiye denves dannawani ehen evves kamen oben heyye evves ehen ecche dannawani e anhen mihage delelum febi karunay e karuna eyaku midani leerugenege heyo amaluga farata bura wegen midani ehen evves kamen obetto evves ecche ekkala kujja de roshi dinima ede kujja ufawi ufawu eyakuga enege heyo amaluga tilefe bura wegen midiye hisabun abun nasr ufalongos enen helevigen midani ade helevigen diero en handana miennani e deroshi libigen deroshi hifagen damun erroshi ena deenga ahmad bin miskina vidalwan tibaga tiroshi tibaga ahlunna kandeshe em allah ge wajhu fulu ada ikhlas tarikama teduri kama yakokan kurashe e non kamuga wanama miedo mi libunu masfe sahar menna kanu libuni he em hisabun abun nasra heverikam mevi ene kurawunu sodagattaka mihuriha kantattake mi kurawuni teduverikama ikhlastharikama kuga nunkan Allahuge wajhu fulu adage nunkan ene kuray fuhuri huriha kame kuray fuhuri sodagatta kuray fa mihuri ege badale mihunga ton livuman edige ehma nuniya mistakun ene ameduga heyo bahebboneto dekkun terikama mi sum'a oege arriya wa sum'a oti ema mihunna dekkun terika mihun ehem buneto ema ene ki ei heyo amal takura sodaga kura miheke buneto mikan kuray famati ema mi khulasa wahaka ge khulasa ibarata ki labata khuna khtunne algon me kitam me baawar heyo amale kurikamuga winamabes e amale algon menge kiban qabulu wegen nudanekan algon menge kibaga ikhlas tarikamuge sifa nekkamuga wanama ema lobati akhuna khtunne ikhlas tarivumaki Allah subhanahu wa ta'ala ge ruhi wodigatuma ilah subhanahu wa ta'ala e kuttamu mattaka e niyatuga ena ge amaltaka bas bangu bina kuru em Allah subhanahu wa ta'ala ge wajhu fulu adage ilah subhanahu wa ta'ala ge ruhi wodigatun edi ilah kuttamu mattaka algon men e ikhlas tari teduveri niyatuga algon men kura kame kurun ei hagigatuga ves e midennevi ikhlas tarikam kirta qur'anuga ikhlas tarumuge wahaka tiris faharu kirta qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala tiris tanegga ikhlas taruma algon men bayan ko devwafa be ikhlas tarumuge mativerikan ikhlas tarumuge huri maakkan ikhlas taruman amur kurawwa mi huriha maqam taken ebori tiris faharu kirta qur'anuga bayan wegen asfa boy teduerikama ikhlas tarikama huri tafataki kobato algon men visnalen ebaje lobeta khuna khtung teduerikama ki haqiqatuga ege aslaki teduerikan egen falafay goppe nota far'aki ikhlas tarikam envima ikhlas tarikam yennani miha e kura amale kuram feshuma fahuga ikhlas tarikam nannane e amale fehumuge kuriya kunne e amale fehumuge kurim yennani teduverika ema kamek kurum teduveri niye teduveri qasdu emihaku ove emihaku amale kurum farafikamuga wanama e ikhlas tarikan emihakan annane ehem wima teduverikama ekuga menovi ikhlas tarikan nannan ehem lobata khuna khtunne e teduverikama ikhlas tarikama ekuga algon men kura amale menovi Allah subhanahu wa ta'ala algon menge kiban qabulen nukurwan ema dunyavi manfaen hasil kuru mattaka algon men kitam me baawar kitam me gina wagututake kitam me gina dostaken heda kurikamuga vies ega ikhlas tari teduveri niyate algon men nekkamuga wanama Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga e amalaki ay maqbul wegen wana melikamuga wan ema midenne fadan ikhlas tari wun mi algon men kibaga hunnan jihene kame Allah subhanahu wa ta'ala algon men wasiya kurwafa kame Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurwah meni wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din
Allah subhanahu wa ta'ala algon men amur mi kurabane ila subhanahu wa ta'ala ya alukan kurumuga ikhlaastariwan teduveriwa eme teduverikama ikhlaastarikama kuga menuvi alukan nukurma Allah subhanahu wa ta'ala algon men bayan koddeva miwani ade Allah dem bayan kurava ehen ayatege menani fa'budillaha mukhlishan lahuddin Allahan ikhlaastarikama kuga algon men kura alukan ila subhanahu wa ta'ala kurma ehen ayatege qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin Allah subhanahu wa ta'ala mi angawani ade nabiya sallallahu alayhi wasallam mi amur kuran kalifan vidal washe timan kale faanan amuru wigemwani Allahan alukan kurumuga ikhlas tari washe ikhlas tari kama teduveri kama ekugai ila subhanahu wa ta'ala ya alukan kuram mi jeheni alukan men du'a kurumuga mes e ikhlas tari wan jehene kan huwa al-hayy la ilaha illa hu fad'uuhu mukhlisina lahu ad-din hem ikhlas tariwa Allah subhanahu wa ta'ala yang ikhlas tariwe ila subhanahu wa ta'ala ya du'a kurma Allah subhanahu wa ta'ala amr kurawaf minani labata khuna khtunne ikhlas tarikama ki ei nabi bekalunge ves sifa folta hugatere himenigen daakame ada Yusuf alayhi salam ekelege faano hunnavi azizge ganduwaruga hunneruga azizge anghenu ekele faanuge kiben enu ba fahish amala endunu hinde kelege faanu salame uman Allahuge hadratun rakatirikan edigen ikhlas tari tedweri kama kuga ekaman edunu hinde Allah rakatirikan ekele faana devvi Allah subhanahu wa ta'ala dem bayan mi kurabani innahu min ibadina al mukhlasin ekele faana ki eitman Allah subhanahu wa ta'ala ge alunge tereng ikhlas taringe tedweringe tereng himenige da bekaleke himeni wada gannawa bekaleke ade hame gota Musa alayhi salam ameduga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawah minani innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya ekele fahana ki ikhlas tari teduveri bekaleke mugaviye ay rasul bekaleke nabiyeke em Allah ga nabiyya rasula Musa alayhi salam kiwes ikhlas tari teduveri ka Allah bayan kurba eminu mes hem bekalu nameduga Qur'an ga Allah subhanahu wa ta'ala ge e wahi bas ful bayan wegen asfa babe ade nabi bekalunge sifafuleken algon menne ingigen midani hama ya kulubeta khuna khtunne algon men kura heo amaluta Allah subhanahu wa ta'ala qabul kurava de sharte meonnani e de shartuge tereng e shartege gotuga miannani ikhlas tarikam الله وحيك ورضاه منني فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله بدلوا عن إذا ميها هيو عمل كراشه إينا هيو عمل كراه هندوغا إهن إفس فراتي بعبر نكراش شرك نكراش دكون تريكا من نغنغلش إخلاص تريواش أما ابن كثير رحمه الله بيان كرضاه فمنني bitang Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurawwa fmeti Allah subhanahu wa ta'ala algon men kiban amal taqabul kurawwa de sharte de rukune furtama kama ki Allah khalis kur 1% Allah khalis kuranjen hama yaku devana sharta ki rasul sallallahu alayhi wa sallam ge e sunnata egguta ekan kuram mijehni shari'atu Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawa gota ekan kurun egotu algon men koggen menovi algon men kiben qabul nuwan nabiya sallallahu alayhi wasallam ge waragina guna basfulutan ebahuri me mawduga ektere kale faanuge basfulage bayamege menani man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allah lahu mithlahu fil janna Allah subhanahu wa ta'ala ge wajhu fulu adage mihaku Allah hattaka miskita bina ko fika mugawanama hame ifadang emiha kattaka Allah subhanahu wa ta'ala swargega gandware bina ko devan em mitanga bismiyannani yabtaghi bihi wajha Allah Allah subhanahu wa ta'ala ge wajhu fulu adage dun dekkun tarika men neti mistakunge dumatin emiha ka kiyana sanayaka visnu men neti hame ekkani Allah ge ruhiwadigatuma ilah subhanahu wa ta'ala ya kuttamve wun ei emihegge niekkamuga hada egotuga amale koffe mihaka e daruma e sawabu libigen danaka nabiya sallallahu alaihi wasallam ge ehin hadis basfulege menani inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhahu ikhlas tarikama ekuga Allah subhanahu wa ta'ala ge wajhu fulu adagen kura amale menuvi
Allah subhanahu wa ta'ala qabul nukurawwan em lobete akhuna akhtum duniyege haya algon men hedami koramu mida hinduga algon men visnenge beje ehema barakatere ramadan mas algon men mi heda koramun da hindu algon men ves e ikhlas tarikama teduveri kamaeko Allah subhanahu wa ta'ala etteka ikhlas tarive e ilahu algon men amuru korawwa fawa kamaka wative e ilahu ga ruhi wadigatuma e ilahu subhanahu wa ta'ala kuttam womattaka algon men hifa rodeka algon men ge roda hadan ebeje hama yaku demves algon men kura ehni hen heo amalta e ilahu subhanahu wa ta'ala ge wajhu fulu adagen kura kamekkamuga hadan mijehni ehen don kamuga wanama kitam me bawar amaltake kurikamuga vies ati kitam me bawar etche sadaga kurikamuga vies heda kurikamuga vies Allahu ge wajhu fulu ne adagen ikhlas tarikamen neti kamekko fikamuga wanama abun nasru sayyada vi fadan عملته كي بيكار عملتك كمقابل هنجادان فجعلناه هباء منثورا الله بيان كرباه منني فدا إما إخلاص تريك من نتي علوان من كرا عملته كي أي جوفوغا فيس ويهالي بيجي مدا كندفك تك فدان بيكار تيجي قطوغا هنجادان أده فون فيا فين فرون فدا كمقابل بيجندان أده نبي صلى الله عليه وسلم إهم بس فلق بيان كرباه منني إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء ميتاك مچ الدعاء كرا كم غوانما تبامه إخلاص تريكا ما دعاء كراش اي إخلاص تريكا algon men kura amatahuga gennan jihekan ay Allah subhanahu wa ta'ala algon men kurava fawa amurukan nabiya sallallahu alaihi wasallam algon men ge kibay edi wada gannawani egokkan algon men engige midani ade ikhlas tari umaki ei shaytanaage kibay insana mu'minu miha salame kuravane kamekan bayan kuravwa fawani ade shaytana بنكم إبليس بنكم القرآن الله بيان كرباه منني قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إم مغفر الدانم إم مغفر الدانم إلا عبادك منهم المخلصين إخلاص تري تدورين في يوي إم أين بس اعترافي إيجي هيكي ألغون من نفنونو إسلامي تاريخ عمر غفانو هنگوا مغكون شيطانا نو هنگا كمغانن මගිග්ග මතින් උමර් ගෆාන වඩා ගන්නවා කම් ගවානම ෂයිතානා එම ගන්නාර එහෙම මග කොන්ද කිවේ එකලේ ෆානුගේ ඉඛලාස් තරිකම තදුවරිකම එකලේ ෆානුගේ හේව අමලුග ඒ තදුවරි වේ ඉඛලාස් තරිබේ කලේ කමුගා වේ වඩාගෙන් ෆා වාතිවේ ලොබත අඛුනා අඛතුනේ ඒ ෂයිතානාගේ කිබෙන් සලාමෙ Allah subhanahu wa ta'ala engevi maguga e ilahu ruhi wadi gannawa maguga alugon men faatila sabit kuran edenama myoti fursatu alugon men libifa heyo amaluga duwasta myoti ehama mi duwasta kuga alugon men heyo amalu kuran vi Allahu ge wajhu fulattaka e ilahan ikhlas terive tedveri kama kuga alugon men amma heyo amalu kuran vi ehim vejjikam gawanama shaytanaage wakitakun alugon men salamabe shaytanaage waswastakun alugon men duraggos ilahu ruhi wadi gannawa maguga alugon men faatila sabitu kuravigen dana hame yaekuga ikhlas tari umaki niyatuga ikhlas tari umaki ei hew amal taka magudakka kame hew amal kuravigen dane kame ada nabiya sallallahu alaihi wasallam bayan kurabah menani innamal a'malu binniyat amalta binafati emiha ku eniya gen gotek gemachche emiha ku niya gen gotek gemachcha Allah subhanahu wa ta'ala emiha ka darma ya sawab devan mi hadis bas fuluga kalefan dem bayan kurabah fa bas fuluga managa menani Allah rasula attaka emiha ku hijra ko fika mugawana faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi Allah rasula attaka hijra kuri miha ge hijra wani Allah rasula attaka hijra kuri kurma kashe ومن كان هجرته لدنيا أو يصيبها دنيوي كما كتكا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام إما دنيوي كما كتكا ميها كو هجرة كوري هم فجي إنا هجرة كوري كما كا إنا هجرة أنان إما ميها كا إنم هجرة كوري كما كمغوانما هجرة كورمكي إنا hijora kuri kamegge macchare manaki emihegge niyek geg gotegge maccha emiheku gastu kola kamegge maccha Allah subhanahu wa ta'ala emihekan e darumaya sababu e devvan
lobata akhuna akhtung ad nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge ehem basfolege kalefaana bayan korwa menani ad duniyega mihun himenige medani hatar bawateke ekateren hatar mihege wahak bayan korwa menani ekateren ekaka Allah subhanahu wa ta'ala ilma muda devviye e muda ilma muda devviti Allah subhanahu wa ta'ala ena taqwa verive e muda heyogotuga hedako e gahatima kamuga gulunta damihatta hediye eneki ei heyo amaluga arahuri miheke devana miheka Allah subhanahu wa ta'ala mi ilmu devviye mudale nu devva ehindo ena Allah subhanahu wa ta'ala ge wajhu fulada ena mi bunani timannen Allah muda devvinama miveni eveni mihako e muda heda qura fada timam ves heda qur'an nabi sallallahu alaihi wasallam hadis quran kuba fa ajruhuma sawa e demihunna darumaya sawabuga demihum ves evvarevi kive Allah muda devvi miha muda heda kuri fada muda no devvi miha ಏನಗೆ ನಿಯತಕ್ಕೆ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತರಿಕಮಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಿಮನ್ನೆಗೆ ಮುದಾ ದೆವ್ವಿನಮ ಏನ ವೆಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಗಮೌಗ ಹೇದ ಕುರಿ ಫದಾ ಹೇದ ಕುರಾನ ಅಣ ಮಿಹಕೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಹಕ ಮುದಾ ದೆವ್ವಿ ಮಿಹೆ ಇಲ್ಮೆ ನುದೆವ್ವ ಎ ಮುದಾ ಹೇದ ಕುರಂ ವಿ ಗೊತೆಂ ಏನೆ ಕನ್ನೆಗೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಕ್ವಾ ವೆರೆ ನುವೆ ಏನಗೆ ಸೌಬ ಗ್ಯಾತಿಮಾ ಕಮಗ ಗುಳುಮಾ ಎ ಮುದಲು ಅದಾ ಕೊದ್ದಂಜಿ ಹಗ್ಗು ಏನ ಅದ ನುಕುರೆ ಎ ಮಿಹಾ ವೆಗೆ ಮಿದನಿ ಎಂ ಎ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ರುಹಿ ವಡೆ ನುಗನ್ನವ ಅಮತಕ್ಕೆ ಕುರಿ ಗೋಸ್ ಅಮತಕ್ಕೆ ಕುರಿ ಮಿಹಗೆ ಗೊತುವ hatarwana miheki Allah subhanahu wa ta'ala miheka mudaves ilmu ves nudevwami ilme ves mudale ves nudev endo ena hitan arani miveni mihek ada midenne ve nuba miha amal kan kuri fadan ena Allah subhanahu wa ta'ala mudade vinama timanna egotak kan qur'anam nabi sallallahu alaihi wasallam hadis korwani fa wizuruhuma sawa edemihun faafaga demihun ves evvarevi eme ekaku kuri miha aneka ki egotan emiheku kuri fadan kuran gastu kuri miha eme miheko eniyek gek gotegge macca Allah subhanahu wa ta'ala algon menna mi darumaya sawabu devum yati ema adab devum binafa mati algon me niyeganna gotege macca ade hame gotta nabiya sallallahu alaihi wasallam bayan korba fawa ehen hadis basulege menani Allah subhanahu wa ta'ala heyukan tattakanu bakan tattaliuwe egotun heyukame kurma miha kuniyegane heyukame nukurawunu kamugavias heyukame kamuga liuwe heyukame kurma niyegane heyukame koffi kamuga wanama diha heyukam kamuga lavwa e diha heyukan tagos hassate kiya hame Allah subhanahu wa ta'ala ituru kurave hame egota nubakame kuram miha kuniyegane eka nukoffi kamuga wanama Allah subhanahu wa ta'ala heyukame kamuga liuwe hame egota nubakame kuran niyegane nubakame koffi kamuga wanama liuwane emme nubakame ge gotuge ema visna lobata khuna akhtunne heyokame nukure wunutage heyokame kurang alogonme niyeggatun e ikhlas terwum eyes alogon menna e darome sawab Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun libigen dane kame ade nabiya sallallahu alaihi wasallam ehim basfolege menani miheku enage nida tammachen ena nidan tammachen miyaru ena niyegganege uti timanna mere hela Allah subhanahu wa ta'ala taka re alukan quraname ehen nama ves ಏನಗೆ ಗಾತ ನಿಧಿಯನ್ನನಿ ನಿಧಿ ಗದವೆಗೆ ಏನ ರೇಯಾಳ್ಕೊಂಡು ನುಕುರವುಣೆ ಎಗೊತುಗ ಏನ ಒಬ್ಬ ನಿದೆನಿ ನಿದುನಿ ಫತಿಸ್ಸೀಮೇನೆ ಮಿಹೇಲೆವುಣೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕೊರವಣೆ ಕುತಿಬ ಲಹು ಮಾ ನವ ಅದೇನ ನಿಯಗ್ಗೆ ಗೊತುಗೆ ಮಚ್ಚೆ ಏನೆ ಧರ್ಮಯ ಸವಾಬ್ ಮಾಣಕಿ ರೇ ಅಳುಕಮುಗೆ ಧರ್ಮಯ ಸವಾಬ್ ದಿವಾಣೆ ವಕಾಣ ನೌಮುಹು ಸದಕ ಏನಗೆ ನಿದುಮಕಿ ಈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ಸದಕತುನ್ ಅಲೈಹಿ ಮಿರ್ ರಬ್ಬಿಹಿ ಅಜ್ಜ ವಜಲ್ ಈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹದರತುನ್ ಏನೆ ಲಿಬಿಗಂದಿಯ ಸದಕಾತೆಗೆ ಗೊತುಗ كيت ما النبي صلى الله عليه وسلم بيان قربامتي ام لو بتاخنا اختنا نركن سلام سورغه ونمتك علغون من نفس او مغكي اخلاص طريقا النبي صلى الله عليه وسلم حديث قرون ان الله حرم على النار من قال لا اله الا الله يبتغي بذلك وجه الله الله سبحانه وتعالى وجهه فلو اداغ لا اله الا الله كيميه جمچ نرك الله سبحانه وتعالى حرام كربا فيه لو بتاخنا اختنا النبي صلى الله عليه وسلم ನಮಾದು ಕುರುಮುಗ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರುಮ ರೋದಹಿ ಫುಮುಗ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರುಮ ಹೆನ್ ಹೆಂಗ್ ಅಳ್ಕಂ ಕಮುಗ ರೇ ಅಳ್ಕಂ ಕುರುಮುಗ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರುಮ ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆನ ಅಮರ್ ಕುರಬಾ ಮತೆ ಮೆ ಇಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರಿವೆ ಇಲಾಹ್ ಈಮಾನ್ ಕಮ ಅಕು ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆ ಕಂ ಕೊಫಿ ಕಮುಗ ವಾನಮ ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆನ ಎಹೆ ಅಮತ್ ತೋಗ ದರ್ಮೆ ಸವಾಬ್ ಲಿಬಿಗನ್ ದಾನ್ ಲಬ ತಖುನಾ ಖುತನೆ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರುಮ ಕಿ ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆಂಗೆ ಅಮತ್ ಕ ಬಸ್ತ ಕಬೂಲ್ ವೆಗನ್ ದಾನೆ ಕಮೆ ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆಂಗೆ ದುಆ ಕಬೂಲ್ ಕುರವಾನೆ ಕಮೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಳ್ ಮೆಂಗೆ ದರಜ ಉಫುಲ್ಲವಾನೆ ಕಮೆ ಹಮ ಯಾ ಅಕುಗ ವಸ್ವಾಸ್ ತಕ ವಹುಮ್ ತಕು
ෆිතනතුන් අලගොන මෙන් දුරුහෙලි කුරුවානකම හැම යායකුගා මුසීබාත් කුරිමති වාහිඳුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරත යන මුසීබාත් කුරිමති වාහිඳේනාගේ ඊමාන් තරිකම් වරුගදවේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එංගේ මොග සාබිතුමන් වේ මගේ හැම යායකුගා මුසීබාත් තකුන් දුරුහෙලි වුම කම්බොඩුන් තකුන් සලාම වුමන් වේ මගේ ඉඛලාස්තරුමකි හිතන් හින් හැම ජහුන් ලිබ්බාදේ කමෙන් ඉඛලාස්තරුමකි ඉන්සානාගේ අසුම් වරුගද කොද්දේ කමෙ අදි හැම යායකුගා අමාංකන් එබයක ගෙනස්තේ දුනියගස් ආඛිරතගස් අමාංකන් ගෙනස්තේ කම ඉඛලාස්තරුමකි එම ලොබ තඛුන අඛතුනේ අලගොන මෙන් එම්මෙන් කීවස් අලගොන මෙන් කුරා අමලුගා ඉඛලාස්තරුවා බයිකමුගා වාම්වි අලගොන මෙන් හිෆා රෝදයා අලගොන මෙන් දේ zakaata අලගොන මෙන් කුරා නමාදා අලගොන මෙන් දෙන් කුරා හෙන් හුරිහා අමතක කුල් ඉන්න සලාති ව නුසුකි ව මහ්යාය ව මමාති ලිල්ලාහි රබ්බිල් ආලමීන් අලගොන මෙන් දිරි හුරුමා මරුමා අලගොන මෙන් කුරා හුරිහා හේ අමලකි ඒලා සුබ්හානහු තාලාගේ වජුහු ෆලට්ටක ඉඛලාස්තරි තදවරි කමයක කුරා කමකමුගා හදම්වි කිතම්මෙ කුඩ කමකමුගා වියස් ඉඛලාස්තරි කමනේ ඔවෙගෙන් මෙනුවි අල්ලාහ් කබූල් නු කුර්බාන් කිතම්මෙ බොඩු කමකමුගා වියස් කිතම් බෑවර් ෆාසතක වියස් ඉඛලාස්තරි කම නෙක්කමුගා වාන මේ කුරාන මන් ෆානේ ලබ තඛුන අඛතුනේ අලගොන්ඩුගා මෙල්ල නෆ්ස ශාතේ ලබ තඛුන අඛතුන අලගොන් හඳාන් කොත් දෙම් බේනවනි අලගොන් මෙන් කුරාමත අලගොන් මේ ඉඛලාස්තරි වමා හිංග වාෂේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා අලගොන් මෙන්නි එෆද බේකමුගා ලවාෂේ සුබ්හානක අල්ලාහුම්ම වබිහම්දික් නෂහදු අන් ලා ඉලාහා ඉල්ලා අන්ත نستغفرك ونتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.